to był super. Dopiero w środę, nie? A to dzisiaj będzie, dopiero w środę. Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, chciałbym powitać wszystkich w imieniu Fundacji Wolność i Demokracja w tym ważnym dniu, w którym otwierany jest Dom Białoruski w Warszawie. Dom Białoruski, który z jednej strony ma być takim miejscem pomocy opozycji demokratycznej na Białorusi, ale z drugiej strony miejscem, dzięki któremu polska opinia publiczna będzie informowana o tym, co się dzieje na Białorusi, jakie są potrzeby białoruskiej opozycji, jaka jest Białoruś. O tej inicjatywie mówiło się od bardzo dawna, że taki dom jest potrzebny, że takie miejsce jest potrzebne. Tym bardziej jestem zaszczycony, że Fundacja Wolność i Demokracja może brać w tym projekcie udział. I też chciałbym wykorzystać ten moment na podziękowanie tym wszystkim osobom i instytucjom, które zaangażowały się i bez których ten projekt nie powstałby, czyli Telewizji Bielsat, Białoruskiemu Radiu Racja, Studium Europy Wschodniej Uniwersytetu Warszawskiego, wszystkim politykom różnych opcji w Polsce, którzy przyłożyli się do tego, Ministerstwu Spraw Zagranicznych. Dziękuję serdecznie. No, Michał Dworczyk powiedział przed chwilą właśnie to najważniejsze zdanie, bo w sprawach białoruskich mówimy w Sejmie jednym głosem. Ten Sejm jest tutaj 100 kroków stąd i mamy nadzieję, że tak jak Wy gościcie u nas często i Sejm dla Was stoi otworem, tak my będziemy mogli przyjechać jako delegacja naszego parlamentu do wolnego parlamentu w Mińsku na Białorusi. To jest nasze marzenie, także niech ten punkt, niech to miejsce i jak najwięcej takich miejsc jak to służy demokracji i wolności i Wam jak najlepiej. Dziękuję. Ja przede wszystkim jestem wdzięczny, więc za wszystko to rządu Polski, Sejmu Polski, za to, co się stało, tak, Ministerstwo Spraw Zagranicznych. Ja rozumiem, kto to zrobił i skąd te pieniądze. Tak, dziękuję bardzo, to najważniejsze. A po drugie, szanowni Państwo, co odbyło się? Ja byłem w Domu Polskim w Düsseldorfie, w Domu Polskim w Lipsku, byłem w Domu Polskim w Nowym Jorku i dużo i w Mińsku byłem. Nigdzie nie ma takiego wariactwa, na jakie musimy iść my i o czym musimy prosić my. Тому że to musiała być sprawa honoru rządu Białorusi zrobić dom białoruski, gdzie by współdziałała białoruska kultura z wielką kulturą polską. I tego nie zrobiono. I ja jestem wdzięczny działaczom polskim, działaczom politycznym, działaczom kulturalnym, prostym ludziom polskim, że to się stało.